Gai ddweud mor braf I fi gael bod mae'n beth eto, a I adrodd y tipyn stori yma. Na fe fydd y ddarlith hon, os Ddarlith yw'r gair priodol, ar werth. Pidwch am y mas nawr. Fydd I ar gael ar ôl y sesiwn hon. Wedyn dwi yma mynd I lynu wrth hon yn gaeth I brofi chi bod fi'n gallu darllen. Wy'n gobeithio nhw chi dderbyn hynny. Mi na I fras lunio'r stori ysgen I. Stori'r Llew I fi. Mae yna bobl yma, wy'n gwybod yn y gynulleidfa, sydd yn gwybod mwy amdano fe na dwi'n gwneud. Ond os dim ots am hynny, dwi'n mynd I sôn am y Llew sydd o ddiddordeb I fi. A'r Llew, dwi'n meddwl, y dylen ni gyd fod yn gwybod mwy amdano fe. Nawr y mis Medi 1868, fe hwyliodd Llwyfo ar y Manhattan I America. A mi ddoth nôl yn Rhagfyr 1873, a glanio'n Lerpwl, ac mi roedd yna haid o Gymru wedi crynhoi I groesawu'r cymeriad rhyfeddol hwn yn ôl. Ac fe fuodd na gwrdd croeso arbennig a Chani Clodydd ac Effraim Llwyd yn rhoi iddo fe ar ran I lu edmygwyr, illuminated address. Ac fel gallwch chi ddychmygu yn ôl dawn y Cymru I ganmol, mi roedd y canmol yn hael. A'r cwbl nath y Llew, pan oedd y Llew ryfeddol yma o Longyfarch wedi dod I ben, oedd sefyll ar ei drad a dweud yn syml, y rwyf yn deilwng ohono. Os ym rhaid I fi weithio chi, mae un o blant Sir Fôn oedd e. Saith mlynedd yn ddiweddarach, 1880, pan oedd y cymyle'n crynhoi, fe daliwyd e yn odidog iawn gan gamera eironic, un oedd yn galw I hunan yn Junius o Nantglyn. Gwrandwch. A mae enw y Llew wedi bod yn fath o air teuluedd yng Nghymru ers 20 mlynedd. Distawa cannoedd yn ei wyddfod, ac edrychant I fyny eto fel pe yn angel gwyn wedi disgyn o gwmwl. A theimla lliaws a wydd I dalu gwarlogaeth iddo fel pe byddai yn fod uwchraddol. Tybiant nad oes I gyffelib, ac nid oes ychwaith. Saif ar ei ben ei hun yn hollol fel nodwydd Cleopatra, yn llawn o hynodrwydd. Dyna fe, yn llawn bywyd, annwyd, arabydd, gogan, awen a chan, yn barod I ymgymeryd ag unrhyw orchwyl. Ysgrifennu ffig chwedle, areithio, arwen steddfod, berniadu, unrhyw a phob rhyw fath o gyfansoddiadau. Canu, edrych yn serchus neu yn wgis, pwffio sigar, neu gymeryd blychaid o snisin Llanerchamedd. Llew Llwyfo ydyw, a neb arall. Ac ni chynyrcha môn mam Cymru I gyffelib byth mwy. Gwisga sbectol ambell dro, a lliwia I wallt, nad yw ond hanner cant oed. Mae yna obeth I Hywel Gwynfryn eto. Wel na chi Llew Llwyfo yn y darlun godidog na, un o swankers diarhebol môn, a maen nhw gyda ni o hyd yn fyddin. Yn fyddin. Nawr, dwi'n mynd I fanylu ar ei hanes o gwbl fel y cyfryw. Does dim rhyfedd mae un o'i hoff ganeuon ym mlynyddoedd mawr I ogoniant ar lwyfan oedd I'm Romer. Os buodd creadur aflonydd erioed, hwn oedd e. Cael ei eni, dwarnod ola y mis Mawrth 1831 ac ymarw yn y flwyddyn 1901. Cyrraedd oedran yr addewid. Ac oedd e'n dweud am dwarnod I eni I fod e wedi cael ei arbed rhag bod yn ffwl ebryll o ryw chwarter awr. Ond mi fuodd e'n closio at y ffin yna dreion yn ystod I yrfa. Gai ddweud yn syml, heb unrhyw amheuaeth o gwbl. I ni'n gwybod am oes Victoria a'r dalent oedd gyda nhw I or-ddweud, dyw hwnna ddim wedi darfod o'r tir chwaith sy'n dod I hynny, ond heb unrhyw amheuaeth o gwbl ym mlynyddoedd I ogoniant, dyma'n sicr un o'r Cymru mwyaf charismatydd a fuodd ar unrhyw lwyfan yng Nghymru erioed.
Rhwng, dwedwch, canol y 50au a diwedd y 60au pan mae dawodd ei fynd i America, mi roedd e'n frenin llwyfannau Cymru. A chando fe ddilynwyr lu o'r de i'r gogledd. Roedd e'r un mor boblogaidd yn Aberdâr a Dowlais y Merthyr ac yr oedd e lan yn Rhe Carnarfon. Oedd i afel ar gynulleidfa yn rhyfeddol. Cael ei eni mewn bwthyn un o 2 mwd pensarn, medden nhw, ond pobl yn cyfeirio at y ffaith fod hyd yn oed hynny yn ei osod ar wahân oherwydd mi roedd yna do llechi i gael i'w gatre fe, medden nhw. Wel, pan fues i'n edrych ar ben sarn dro nôl bellach i gael gweld lle tybed yr oedd wedi cael ei eni, dyma weles i ym Mhen Sarn. Dangos hwn i ddod y meic. So modd troi hwnna y ffrindiau fan hyn gael ei weld i? Ie, wel, roedd ydi mynd yn lle chips. Y lle hwnnw ym Mhen Sarn. Ebyn fyddwch chi'n tenesi gyda llaw wedi'n fwy soffistigedig, fan ni fydd 2 sgrin i gael dynnu, reit? Byddwch chi lawr i steddfod 2000, fydd 2 sgrin dynnu. A falle fydd un yn y bac i'r bobl fydd wedi cwmpo i gysgu. Ond ym Mhen Sarn y ganed e yn y tymed pentre hwnnw. Ond mi fuodd e'n rhodiangar ew'r cychwyn. Just sôn yn fras am ei symudiadau fe. Pan oedd e'n rhyw grwt trwy 7-9 oed, mi roedd e'n gweithio am spel yn mynydd Paris. Yn hel copor fyny fel i dad o'i flan e. A mi ath i dad wedyn, wrth gwrs yn diweddarach, i weithio'r y lein os wedon nhw. Ond mi roedd y tad, Richard Lewis, wedi gobeithio a byddai ei fab, William Lewis, yn cael rhywbeth gwell mewn bywyd. A mi gafodd fynd i Fangor i fod yn rhyw fath o brentis siopwr y Llew Llwyfo yma. A dyna ddechrau i drotiau ni o gwmpas y gogledd. Ond i jyst yn nodi yn ystod blynyddoedd i fengrwydd e. Hyd at fwy na lai gyfnod i briodi fe. Briododd yn ifanc iawn pan oedd e, siwr, 1 ar 20, 2 ar 20 oed fyna. Ond o'n i jyst yn ei nodi nhw, lle bu oedd e'n trampo yn y cyfnod, yn y blynyddoedd cynnar yna. Mynd o Ben Sarn i Fangor, i Gargybu, Porth Amlwch, Tref Ffynon, Wrecsam, Lerpwl. Oedd e'n gwbl aflonydd ac yn ceisio gwneud pob math o bethau. Treial bod yn siopwr, treial bod yn athro, fi oedd e hyd yn oed yn whare bod yn ffeirad. Mi oedd yn rhyw fath o byrgethwr lleig. Yn y diwedd, mi gafodd ei hunan yn newyddiadura. Ac mewn gwirionedd, am weddill i oes, fe oedd e'n gyson yn newyddiadura. A nifer helaeth o bapurau yma yng Nghymru ac yn America. A i ddim ar ôl yr ochr na iddo fe o gwbl fel y cyfryw. Dim ond jyst dweud fan hyn nawr, pam ddewn ni ati hi ac mae'n hen bryd i ni wneud, i fynd ar ôl i fywyd cyffroesau yn ei gyflawnder, fe sylwon ni ar un peth, fod i newyddiaduraeth yn un o'r pethau mwyaf ffres, bywiog, beiddgar, cecrys, a gewch chi, yna was gecrys a oedd ohoni hi yng Nghymru oes Victoria. Achos mi roedd y Llew wrth i fod yn canmol ei hunan, a byth yn colli cyfle i dorri'r tir o dan drad rhywun oedd e'n ofni fydde'n fygythiad iddo fe, fel artist poblogaidd. A hwnna'n ddawn sy'n para'n Sir Fôn hefyd o hyd ysgaidd ryd. Wi ddim yn mynd i fynd ar ôl yr ochr na fel y cyfryw iddo fe. Allai ddychmygu rhai o'r pirwyr os oes na rein yn plith ni, yn rhyw fath o godi trwy'n a meddwl y pam yn y byd dewis creadur fel hyn, yn rhyw fath o destun ar gyfer Ddarlith Lenyddol. Allen ni gyfiawnhau trwy ddweud fod Llew Llwyfo wedi bod wrthi hi yn cystadlu. O'r foment yr oedd yn 19 oed mewn steddfod yn Llanerchamedd, hyd at bron flwyddyn i farw. Roedd e'n cystadlu hyd yn oed yn steddfod genedlaethol Lerpwl 1900. Pan oedd Williams Pantycelyn yn destun y goron. Nath e'n ennill, ond 5 mlynedd cyn ni, roedd e'n y gynta o eisteddfodau cenedlaethol Llanelli, 1895. Ac roedd e'n ennill fan honno, cael coron ac 20 pint am bryddest ar Ioan y disgybl annwyl. Ac fe gwelwyd e gan glasnant, glatch ar ôl y seremoni, yn feddw hils, fel fydden nhw'n dweud yn Llangennech.
Wel, roedd 20 pint i'r Llew erbyn hynny'n arian mawr, ac oedd yr hen frawd yn dathlu. Ond mi allech chi ei gyfiawnhau, achos mae e'n hynod o ddiddorol, fel cystadleuedd sydd yn agor y drws i chi, i fyd y cystadlu eisteddfodol di-ben draw yng Nghymru oes Victoria. Mi gynhyrchodd Duw a wyr faint o Arwrgerddi, wedwn air yn frysiog am rhywun nes mlaen. Cerddi anferth, hirfaith, oedd yn ysgrifennu nofelau dirwest, arglwydd. Os fedodd Coleridge am willing suspension of disbelief, yr hen Llew yn ysgrifennu nofelau dirwest. Wyddwch chi, cofiwch falle mae mynegu a wydd oedd e, dwn i ddim. Ond roedd yn ysgrifennu pethau fel ni yn gynnar iawn, pan oedd eisteddfod cymrodorion Merthyr Tydfil yng nghanol y 50au yn y ganrif ddiwetha yn hybu'r nofel. Fel hefyd yr oedd yr hen steddfod dirwestol honno yn hybu canu i corawl. Ac mae gan yr hen Llew nofel yn y flwyddyn 1854 ar Lywelyn Parry, y meddwyn diwygiedig. Y diwygiedig oedd y broblem lle oedd y Llew yn bod. Hynny yw, mae yna gweddau ddiddorol iddo fe o rannu ymwneud y llenyddiaeth. Doedd e ddim heb i ddawn lenyddol. Bod yn rhaid cyfaddau bod y cerddi hirfaith yr Arwrgerddi yma yn bethau diflas odiaeth i'w darllen. Does yma amheuaeth am hynny, ac mae'r nofelau yn enbyd o simplistig, oherwydd yr oedd y Llew yn gwybod na fydde fe ddim yn ennill gwobr, ond i bai i fod e'n dadlau dros achos dirwest. Os o'ch chi'n diota, roedd yn rhaid i chi gael eich cymoni. Hynny yw, moes wersi ydyn nhw, rhyw fath o chwedlau moesol yn hytrach na nofelau, ond roedd hi yno o'r cychwyn, ynghlwm wrth y pethau yna, a'r egni mawr di-ddiwedd yma, ac mi roedd e yn gallu ysgrifennu Cymraeg sionc, i ryddiaeth yn dipyn sioncach gyda llaw na'i farddoniaeth e. Gyda llaw, mi wedodd y parchedig J.T. Morgan thalamus amdano fe, heb unrhyw flewyn ar dafod na dim byd arall. Mae Llew Llwyfo oedd y llên leidir mwyaf digwylydd yn hanes y byd. Ac yma T. Gwyn Jones yn ei ddifynnu e. Mae T. Gwyn Jones yn un o'i gyfrolau yn sôn iddo fe glywed, ac roedd e'n nabod Llew Llwyfo'n dda iawn. Roedd e'n ei angladd e, mi ysgrifennodd T. Gwyn Jones 2 soned i'w goffau e. Ac mae e'n dweud iddo fe glywed y Llew yn dweud fwy nag unwaith mewn sgyrsiau nad oedd hi ddim yn anodd o gwbl i chi ennill coron steddfod yng Nghymru, oherwydd fod yna gymryd o stwff yn Saesneg yn hawdd i'w gyfieithu. Welodd mi roedd yr hen greadur yn onest yn yr ystyr yna. Ac mae yn allwedd hynod ddifyr, werthfawr hefyd, yn ei ffordd arbennig ei hunan, i holl fwrlwm eisteddfodaeth oes Victoria. Mae'n debyg mae yn eisteddfod Gwyl San Steffan, Llanerchamedd, 1849, y cystadlodd y gynta, hyd y gwn ni, a falle fyddai'n dweud hynna fwy nag unwaith, achos mae yna gynifer o ffeithiau ynglyn â'r Llew i chi'n goffod rhoi dyfynodau o'i cwmpas nhw. A pan mae e'n ysgrifennu amdano fe hunan, defnyddio'i gof mae e'n gwneud. A mae cof y gorau ohono ni, y sobra ohono ni, yn gallu methu. A cof y Llew weithiau yn ddigon lastig, cydweud y lleia. Ond o leia mae e'n ddiddorol, ond mae e'n dweud am yr eisteddfod honno, mae fyna ddechreuodd yn neud i farc, yn cystadlu cywydd i arglwydd dinorben o bawb. A Llew yn cael yr ail wobr. A gwylym Mawrth yn rhaddodiad gwar yr eisteddfod yn mynd i'r llwyfan, trydydd oedd hwnnw wedi cael, a dweud yn y fan ar lle nad oedd y Llew ddim yn abal i ysgrifennu cywydd, oedd yn heiddi'r ail wobr. A dyma brofi'r crwt yn y fan ar lle. A mi brofodd Llew bod yn gallu cynganeddu yn ddigon esmwyth. A dyma Iocyn Ddu, y cadeirydd, yn rhoi tocyn iddo fe yn y fan ar lle, i fynd i fita, a torri syched, gyda'r beirdd yn y bwl. Ac yn y bwl, cyn bod y sesiwn hyfryd brynhawnol honno wedi dod i ben, mi ganodd y Llew Llwyfo 19 oed. Mi ganodd Morfa Rhuddlan, ac mi, wrth gwrs, mi dynnodd y to lawr, oedd y gelais bariton hyfryd pryd hynny. Ac mi ganodd yn union ar ei holi llongau madog, a mi fydde'r hynna'n ffefrynu am flynyddoedd. A dyma Iocyn Ddu yn dweud fe, mae rhaid i ti ganu yn sesiwn yr eisteddfod heno, Gwyl San Steffan 1849, a mi ganodd y Llew ifanc i gyfeiliant telyn
Ac wele, roedd na seren newydd yn y ffurfafen. Mis Awst, yr un flwyddyn, mi roedd e wedi arwen 2 o'i gyd lanciau dinywed o Fangor i eisteddfod ryfeddol Aberffraw. Fawr arian dan nhw'n eu poced, roedd y Methodistiaid wedi bwgwth nhw rhag mynd, ac roedd y Llew yn aelod ffyddlon y gapel y Tabernacl ym Mangor, ac yn ceisio cydymddwyn. Ond pam welodd e'r tadau Methodistiaid yn ymosod ar eisteddfod Aberffraw ac yn gweud wrth bawb am gadw draw, dyma'r Llew yn anfon, llythu'r protest i'r Cymro. Ac i ddangos bod i o ddifri, dyma arwen 2 o'i gymdeithion ifanc i'r eisteddfod ryfeddol honno yn Aberffraw. Ac wrth ddod at borth y Babell fawr fan honno, a fawr o ginogyd a nhw'n eu poced, dyma 2 borthor yn paratoi holi ddyn nhw lle o'n nhw'n mynd. Ac oedd y Llew wedi deall, cwbl nath y Llew gyda'r llais godidog na'n codi llaw a gweiddi, pres! A mae'r diawled dan ni o hyd. Ydyn. A mi gerddodd y 3 fewn i'r Rialtwch yr eisteddfod fawr. Eisteddfod fawr gynta Môn, Aberffraw, 1849, lle gwelodd e yr anfarwol talhaearn yn perfformio. A rhwng y Llew a talhaearn mi fydde yna gryn gystadleuaeth yn y blynyddoedd a oedd i ddod, a chryn fesur o edmygedd hefyd. Achos mi roedd yr hen John Jones talhaearn yn ddyn llwyfan rhyfeddol i Ddarlith, yn ddawnsiwr, yn ganwr, yn fardd ac wrth gwrs yn barablwr yr Imperial Tongue. Ac os gofiwch chi yn yr eisteddfod honno, testyn yr awdl oedd y greadigaeth. Ac mi roedd John Jones talhaearn wedi llunio awdl swanc i'r efeddi. Oedd e wedi chael ei wedi rhwymo yn Llundain, mewn Morocco leddar. Ddoth i'r gystadleuaeth a mi roedd eben fardd i wneud trydydd dosbarth. Oedd pethau ddim yn dda o gwbl. A doedd ddim yn hoffi'r feirniadaeth, a dyma dalhaearn i'r llwyfan i brotestio. A dyma ddechrau darllen darnau o'r awdl i ddangos beth oedd i'r rhagoriaeth i, nag oedd y dyffers beirniad ma ddim wedi gweld. A dyma fe'n bwrw iddi hi mewn afiaeth mawr i sôn am Efan, rhodion borcyn yng Ngardd Eden. A un o'r beirniad, y Iocyn Ddu a John Richards, ma ddim hawl dyn nhw feirniadu ddim byd i wneud y barddoniaeth. Ond oedd e'n un o'r beirniad, a pam oedd o tal wrth i'n perfformio, mae'n dechrau werthu'n. A dyma tal yn tynnu i flwch snishin o'i boced ar y llwyfan a'i belto fe. Pethau fel na i eisteddfod efod. Gyda llaw, dwi'n eisiau i wneud e'n fwy nyrfys nag mae e fel arfer, ond mach i'r boi fydd yn traddodi dy Gwener. Os ys da chi bethau gael hwylus ar gyfer pelto at feirniad. Ie, mae'r blwch snishin hwnnw yn Sain Fagan. Mae'n i brofi chi bod fi wedi bod yn gwneud gwaith ymchwil. Mae yno. Pa well ateb godwch i feirniad pendew na twlu bocs nishin y tyfer. Y gallai feddwl am well pethau. Ond roedd y Llew ifanc yn y gynulleidfa yn gweld talhaearn yn perfformio, yn trawsfeddiannu llwyfan. Ac mi nath talhaearn argraff ar y Llew ifanc, argraff arhosol. A mi allai ddychmygu'r hen frawd yn dod o'r steddfod honno, brawd ifanc ar y pryd, ac wedi gweld yn union lle roedd e am fod. Dwi'n credu mai dyna beth sydd yn cyfrif yn fy ffaith i fod ymlynyddodd i ieuenctid. Blynyddodd ysmynwch chi pam oedd e'n ŵr ifanc hyd yn oed ar ôl priodi. Doedd ddim gallu setlo i ddim. Achos dwi'n meddwl iddo fe synhwyro yn gynnar yn 19 oed. Mae dyn llwyfan oedd e. A dyn llwyfan bio oedd e. A heb unrhyw amheuaeth am nifer o flynyddoedd yn ffigur cwbl ddominyddol. Mi roedd e'n gymeriad charismatig iawn. Ac mi fuodd gydag wrth gwrs i fath o fyddin o grwpis o'i gwmpas. Yn enwedig pam oedd e'n ennill arian. Nawr, dyma un o'r pethau hoffe ni sy'n ni'n gallu weithio fe mas rhywbryd ynglyn â'r Llew, mae'n rhaid i fod e wedi ennill arian rhyfeddol o dda. Ond wrth gwrs mi roedd e'n i ofera nhw. Mi roedd e'n hen greadu'r calon agored a llaw agored. Ac mae'r hynna wastad yn gofyn am drafferth, yn wedi ar faes y Steddfod.
Mi oferodd nhw, sy'n mynd rhwm amheuaeth am hynny o gwbl. Ond mae'n rhaid gen i bod Llew, yn enwedig yng nghyd-destun y diwylliant Cymraeg, wedi ennill arian mawr. Oedd e'n ennill prif wobryr Eisteddfod Genedlaethol pan oedd 20 guinea yn 2 blwyddyn i rei gweithwyr. Oedd e'n ysgrifennu'n gyson i'r wasg, oedd e'n arwen core, oedd gyda gei family troop fel o'n nhw'n cael ei galw. Oedd un o'r hyn i dyge, ledled Cymru cyn mynd i America, y Cambrian Minstrels. Wedi seilio, wrth gwrs, a defnyddio'r gair nawr o fewn y dyfynodau hanesyddol, wedi seilio ar y Nigger Minstrels fel o'n nhw'n cael ei galw. Ond doedd Llew a'i drwp ddim yn dio i wynebau. Ond yr un math o gyneuon oedd gyda nhw. Ac wrth gwrs dyna nath yn America. Oedd gyda gefan honno beth oedd e'n galw'n international troop. A fi oedd yn arwen hwnnw, wi'n credu, at fod yn siŵr. Mae Llew Llwyfo falle oedd y Cymro cynta i ganu coast to coast yn America. Mae werth mynd ar ei ole. Hynny yw, jyst nodi dwi, mi nath y ffortiwn fach o'i ddoniau. Ond doedd ddim yn gallu cadw dim. Doedd ddim yn gallu cadw dim. Oedd e siŵr o fod yn briod fel dwedes i rwle o gwmpas yr 11, 12 oed. Mae hyn yn ddiddorol. I ni'n gwybod y nesaf beth i ddim yn Mifraig. Mae'n debyg mae Miss Hughes oedd hi. Mae gen i le i gredu fod iddyn nhw 4 o blant. Ewn ni mi siarad am blant eraill. Wy'n gadael hynny Daniel Owen. Fydd hi'n saffach i fi felly. Ond mi roedd y Llew yn ddyn charismatedd iawn, yn sicr. Ond i ni'n yn gwybod fawr ddim am ei fywyd teuluol le fel cyfryw. Mae yna bosibiliadau gwych yn ei fywyd. Wy'n dod nôl at rhain jyst cyn tewi. Wy'n dod nôl at nhw jyst cyn tewi. Mae yna bosibiliadau gwych yn ei fywyd. Gai jyst godi un ffaith ddiddorol i fi, ynglyn â'r blynyddoedd cynnar yma, achos dwi eisiau canolbwyntio wedyn ar ryw 2 flynedd arbennig yn ei hanes cyn y fe hwylio i America, yn lle bod yr hen stori yn mynd ar draws ac ar hyd. Mae yna un peth sy'n enharoi'n ddiddorol iawn ynglyn â'r cymeriad yma, ac nid yn unig fe. Yr un peth yn wir am gymeriadau fel Ceiriog a John Jones Telheuar ni hunan. Roedd tad Llew Llwyfo yn ôl yr hyn dwi wedi i ddarllen, gweithwr cyffredin, gones, digyn, ac yn galfyn mawr. A chyn i fod wel, pan oedd e'n rhyw 7 oed, roedd Llewdrian yn dirwestwr bach, yn cerdded teetotals. Pam oedd e'n ei arddegau, roedd e'n bregethwr dirwest. Oedd e'n gyson iawn i bresenoldeb yn yr ysgol Sul, pam ath ei Fangor, yn ddyn ifanc. Mae gafel crefydd arno fe yn gynnar yn ei oes, yn hynod o arwydd o cael. Ac os ar hyd i fywyd, me fiodd yn dioddau pangau cydwybod. Mae'r un peth yn wir yn hanes Ceiriog. Oedd rhai pobl yn edrych lawr i trwyner na i pan o'n i'n datgelu'r ffaith, ac nid o gwbl er mwyn ysieli'r dyn, jyst nodi'r ffaith. Y ddiod ddifethodd Ceiriog. Dyna fi oedd i ddiwedd e. Yn edrych ar dysysgrif i dranciau, mae'n gweud yn syml, hypertrophy of the liver. Mi roedd Ceiriog, i fod yn syfrdanol y boblogaidd fel bardd yng Nghymru, yn ystyried ei hunan yn fethiant llwyr yn y byd hwn. A doedd e ddim yn gallu ennill cyflog, deilwng, o'i statws fel bardd cenedlaethol. Oedd hynna'n ei boeni e, ac roedd y ddiod yn ei boeni e. Drychwch chi ar gefndir Ceiriog, y fagwraeth gath e yn enwedig gyda'i fam, a oedd yn aelod hynod selog o'r bedyddwyr Albanaidd. Ac o'r cychwyn, mae gafel ysmynwch chi a cefndir crefyddol, yr aelwyd grefyddol, yn dyn iawn ar Ceiriog. Mi ddyle rhywun ysgrifennu nofel am berthynas Ceiriog a'i fam. Mae yna lot fwy i ddweud na beth sydd yn tiwyddos beddywed fy nghalon. Credwch fi. John Jones Telheuar, a nath i ffwrdd â hunan drian yn y diwedd. Yn hen lanc yn dioddau yn enbyd o'r gamalwst. Neu fel fydd yn dweud ar Radio Cymru, goat. Fe hefyd yn ddyn, wrth gwrs, oedd wedi byw'n fras. Yn ddyn y porter a'r gwinoedd. Ac yn ddyn hanfodol drist. Na fi oedd gyda erioed mewn gwirionedd
yr hyn fyddech chi'n galw'n gymar. Ni jyst yn dod ddim wedi priodi. Ond i chi'n ymwybodol i fod nhw, maen nhw'n nghanol cylch o bobl. Maen nhw'n rhywbeth o good fellows, fel bydde oes Victoria yn dweud. Ond i chi'n ymwybodol o'r ffaith fod na unigrwydd, dwfn yn eu bywydau nhw. Ac i chi'n ymwybodol o'r ffaith i bod nhw'n ddawnus, ac na nelon nhw erioed lwyddo i droi'r unigrwydd a'r gwasgfeuon yn fath o gelfyddyd y gallu nhw fod wedi chreu. Oni bai bod nhw'n porthi disgwyliadau arall i'w cynulleidfa. Maen nhw'n gymeriadau diddorol iawn. Nid rhyw gymeriadau syml un haen mohonyn nhw. Maen nhw'n gymleth. A dyna pam i fi mae'n drieni mawr nag os yna rhywun yn ysgrifennu amdani nhw. Mae Llew Llwyfo yn benthyg i hunan i gofiant, ac i nofel, ac i ddrama, ac i sioe gerdd. A jyst i gadael i fel na am y tro, mae'n ffigur rhyfeddol o ddiddorol. A thrwy i fywyd a'i berthynas, a'i ddiffyg perthynas, a'i deulu ac a'i gyfeillion, fe gallwch chi weld agweddau sydd yn arhosol bwysig ar ddiwylliant oes Victoria, y diwylliant sydd wedi dylanwadu cymaint arno ni, a nad i ni ddim hyd yn oed heddi wedi ymryddhau o Iafel. Maen nhw'n gymeriadau hynod o ddiddorol o safbwynt na. Wel, mi roedd yn barddoni, newn ni restru rwy'r cerddi, yr epics ma roedd yn torri fola i'w creu nhw yng nghanol oes Victoria, a'r nofelau yma a defnyddio'r gair hwnnw hefyd mewn dyfynodau a roedd e'n awchu i'w ysgrifennu nhw. Ond mi ffindiodd ei hunan yn ei gyflawn o goniant ar lwyfan yn canu. Pan ath ei dreffynon y symudiadau cynnar na ni oes, mi gyrraeddodd Treffynon 1852. A dod am draws wrth gwrs teulu'r Winied a'r tair chwaer, Hannah, Kate ac Edith Wyn. A Sarah Edith Wyn, fel mae'n debyg y gwyddoch chi, yw soprano, yn wir, cantores gydwladol gynta Cymru Gwlad y Gan. Eos Cymru, yn rhyfeddol o boblogaidd. Mi oedd yn canu ym mhresenoldeb yr hen Victoria o leia deirgwaith, draw yn America'n canu. Mi roedd hi'n cael ei harw, na arwres addoli, a mae fe swnio'n od yn diwe. Ond i chi'n gwybod beth fi'n feddwl? Idolatry mewn Cymraeg byw. Ond yn meddwl y byd ohoni yng Nghymru, yr ymgorfforiad yma o Wlad y Gan, a ddoth i'r amlwg yn y 60au, na protege i Llew Llwyfo. Sdim unrhyw amheuaeth am hynny o gwbl. Protege i Llew Llwyfo. Cyn i bod hi'n 10 oed, mi roedd y ferch fach honno lawr gyda'r Llew, yn canu mewn llefydd anhygol fel Dowlais y Merthyr. Chymod, ni'n siarad nawr am ddiwedd y 40au, dechrau'r 50au. Doedd na ddim llefydd debyg i Dowlais y Merthyr yn America yn y cyfnod hwnnw. Ond nhw'n llefydd anhygol. Ac oedd y ferch fach ma yma lawr gyda'r Llew i ganu mewn cyngherddau ac yn troi'r gweithwyr diwydiannol hynny, sgaprwth caled, yn byw mewn mannau caled, troi nhw'n foddfa o ddagre. Canu caneuon fel The Little Chip Girl. Dim byd awn elw a chips. Ond y ferch fach am ddifad a oedd yn gwerthu wyddoch chi cotan i bobl. Ac oedd hi'n canu honno. Ac yn troi'r gweithwyr diwydiannol caled yma yn foddfa o ddagre. A jyst wneud y pwynt yna cyn bod fi'n anghofio a symud mlaen ar stori. Mae rhai pobl yn ei chael hi'n hawdd iawn i edrych lawr i trwynau ac i sarhau caneuon sentimental oes Victoria. A wy'n cael hynna nod. A fi oedd na gyfnod mwy dwl o sentimental na'n cyfnod ni. Jyst edrychwch ar y bocs unrhyw ddwrnod o'r wythnos. Chymod, crackers. Os na unrhyw beth mwy dwl o sentimental a melodramatic na pobl y cwm? Yma ni, rheswm sy'n gen i dros edrych ar bobl y cwm unwaith o'r wythnos, a mwyn cael teimlo'n well. Ond jyst neud y pwynt... Gai jyst neud y pwynt fydden nhw'n sôn am Edith Wyn a'r gan fach na, wyddoch chi The Little Chip Girl. Achos wrth gwrs mi roedd y Llew yn canu'r baledi Victorianedd yma. Gewn ni jyst gofio o'r ein ffrindiau i ni gael neud tegwch yn nhw. Yn y cyfnod hwnnw, pam na doedd na ddim gladwriaeth les,
Pan roedd tlodi yn golygu y fyddech chi mewn dim o dro yn agor drws byrcws. Pan oedd plant bach yn marw yn ei miloedd, ond 4, 5 a 6 oed. Pan roedd bod yn ddi-gefn mewn cymdeithas greulon o faterol, a oedd yn credu mewn un peth yn syml, llwyddo. Waith beth oedd y gwastad? Llwyddo. Ac os nag o'ch chi'n llwyddo, tough luck. Allwch chi ddeall pam fod cynifer o ganeuon oes Victoria yn sentimental ac wedi anelu at y galon a'r emosiynau dyrchafol. Allwch chi ddeall pam fod cynifer o ddisgrifiadau yn y wasg Victorianaidd yng Nghymru, o bobl fel Edith Wyn ac Eos Morlais a'r Llew a Thana Marian, etc., yn canu a chynnu lleidfa yn ei dagre. Achos mi roedd yna deimladau, a oedd yn hawdd iawn i'w tapio. Ac i lawer iawn o drieiniaid yn y cyfnod hwnnw, trodion deiar, yr un peth oedd ganddyn nhw'n gysur ac yn gynhaliaeth oedd teimlad. Dylen ni gofio hynny, yn lle bod ni ry uchel ail. A un o'r rhesymau pam fod Llew Llwyfo mor hyfeddol o boblogaidd, oedd fod yna rapor arbennig rhyngddo fe a'i gynnu llidfa. A doedd dim ofn arno fe ganu beth roedd e'n gwybod y byddai gynnu llidfa yn ymateb iddo, ac yn ymdeimlo ag e. Mae hawl, diw fwy na hynny, dyna ddyle fod hawl gynta artist poblogaidd. Ac yn ei hanfod, dyna beth oedd Llew Llwyfo. Dyna beth oedd e. Mae yna ddisgrifiadau gwych iawn ohono fe pam oedd e yn ei ogoniant. Mae hwn gan Watkin Wyn bellach yn enghraifft enwog. Does dim ots. Mae glywed e fwy nag unwaith yn beth da. Oherwydd mae Watkin Wyn yn dal un o artistiaid mawr poblogaidd Cymru yn awr i ogoniant. Mae e'n ysgrifennu yn y flwyddyn 1901 ac yn cofio clywed Llew Llwyfo am y tro cynta yn canu mewn cyngerdd Eisteddfod fach yn y Garnant yng Nghwmaman. Ac mae'n ddarn enwog. Mae wedi ddalen o didog. Meddai fe am y Llew, 1858, pan bydde fe'n 7 oed. Yr oedd y pryd hwnnw yn un o'r dynion ieuanc mwyaf hoiw a bywiog a safodd o flaen torf o ddynion eriod. Yn ddyn cydner lluniedd gyda wyneb diddorol, talcen uchel, gwallt di a chnwd ohono. Llyged bywiog, genau siaradus, tafod hiawdl a llais llew. Yr oedd pob ysgogiad yn fywiog, a phob symudiad yn urddasol, a phob gair yn glir ac yn berffaith hyglyw drwy y dorf fawr. Yr oedd ei gorff yn berffaith angoseg o'i feddwl ac o'i lais. Yr oedd mor gryf ac mor gyfan ac mor fyw a'r gair cyntaf lefarau yn sicr o daro a nodi na byddech yn erfyn amdano o enau y dyn hwnnw. Yr oedd ganddo lais cyfoethog, llais fiasau yn etifeddiaeth i unrhyw ddyn o dalent. Yr oedd y geiriau yn dod o enau fel pelenni ac yn cyrraedd congle eithaf y dorf bob un ohonynt. A chi ganwr, un o artistiaid mawr poblogaidd oes Victoria mewn unrhyw wlad yn dal gafel ar ei gynnu llidfa. Gwrandwch ar Watkin Wyn eto. Pwy a'i clywodd yn canu llongau madog ac yn geirio mor groiw ac yn acenu mor gywir ac yn corfannu mor berffaith. Nes oedd ddim yn dawnsio gydag efo don i don ac yn dilyn y tair llong ar ddeg heb wybod na gofalu i ba le yr elent. Pwy nad yw yn cofio amdano yn hudol ganu i eneth wen yn ôl i fynydd Aberdyfi, nes nad oedd un eneth wen yn y wlad a llasai wrth sefyll swyn y gan. Ar oedd yn taflu ceiriau pob can i galon pob cynulleidfa. Beth yw cyfrinach yr artist o ganw'r poblogaidd? Na'r gŵr, na'r ferch sydd yn gallu cyflwyno'r gan, sy'n canu geiriau hi. Mae mor bwysig cofio fe ddechreuodd Llew Llwyfo yn bregethwr bach ac yn adroddwr. Ac yn ôl pob sôn amdano, roedd ganddo gof diarhebol a chanodd o benillion. Roedd e'n gerdantwr diflino hyd at i ddiwedd.
Gwmws yn pethau geos Morlais, yn tenor cenedlaethol cynta ni, dysgu adrodd nath hwnnw gynta, yn damed o blentyn bach yn Nowlais. Ar hyn, mae pob adroddiad ar berfformiadau'r rhyfeddol Eos Morlais yn ei bwysleisio yw'r gallu godidog oedd gyda ge i beri bod pawb yn clywed y geiriau ar oedd e'n ei canu nhw. I clywed nhw a'i hamgyffred nhw. Heb y ddawn yna, beth dal i chi ganu o gwbl. Ac roedd nhw'n ei deallu. Ac roedd Llwyfo yn ei deallu. Mi roedd, erbyn dechrau'r 60au, yn artist poblogaidd Cymru, sy'n mynd rhyw amheuaeth am hynny o gwbl. 1860, ac i ni ardrothwyr Eisteddfod Genedlaethol gynta, yn Unbych, fe ath y gohebydd yno i'w glywed e. John Griffith, gohebydd y fanne. Roedd y gohebydd yn ei ame fe, yn meddwl mae tipyn o noisy cwac oedd e. Ond ar ôl clywed y Llew yn perfformio yn Unbych ym 1860, newidodd i feddwl yn y fan ar lle. Ac fel mae fe'n dweud yn ei adroddiad, Llwyfo oedd great gun yr Eisteddfod yn Unbych ym 1860. Ac mi fuodd y 60au yn gyfnod rhyfeddol iddo fe. 1861, fel lansiwyd yr Eisteddfod Genedlaethol. Ac roedd honno yng ngofal yr Eisteddfod. A chyngor yr Eisteddfod. Dwi wedi bod ar ôl y stori hon o'r blaen, dwi ddim yn mynd ar ei ôl i nawr yn fanwl. Dim ond jyst i'ch atgoffa chi. Mae'r hyn ddigwyddodd yn yr Eisteddfod Genedlaethol gynta, oedd i'r progresifs ar y cyngor i throi hi bron dros nos yn Eisteddfod Saesneg. Ac Eisteddfod Saesneg fy'r genedlaethol i bob pwrpas, lawr hyd at Eisteddfod Genedlaethol Caerffili 1950. I ni'n tueddu anghofio hynny. Heb ewyllysio bod yn arwr i'r werin Gymraeg, fe gafodd y Llew ei hunan mewn sefyllfa lle roedd disgwyl iddo fe gyfiawnhau a chadarnhau hawl Gwerin Cymru i glywed y caneuon yr oen nhw am i clywed yn eu cyngherddau. Fe alwyd ar y Llew gyda llaw i gymreigio'r rhaglen cyngherddau Eisteddfod Carnarfon 1862. Am fod y rhaglen mor enbyd o Saesnigedd. Ym 1863, ar genedlaethol yn Abertawe, fe gynhaliwyd Eisteddfod Split yn yr Hill. Fe gefnogodd y Llew honno. Wy'n ame, cofiwch ai mwyn egwyddor. Ond am ei fod yn cael ei dalu'n dda. I obeth, wrth gwrs, oedd perfformio fyny ac yn Abertawe. Ond fe bechodd yn erbyn y cyngor. Cyngor yr Eisteddfod Genedlaethol, am fod yn cefnogi Eisteddfod yr Hill. Fe bechodd yn erbyn awdurdodau'r Eisteddfod. Ac mi roedd e, fel mae'r gwir mawr yn gweud yn Llundain, blackballed o safbwynt Eisteddfod Abertawe. A dyna ddechrau gyfnod reit stormus yn ei hanes e o safbwynt i berthynas ar Eisteddfod Genedlaethol. Ac heb ewyllysio hynny, mi gafodd y Llew ei hunan yn artist y Gymro Cymraeg a oedd fel petai yn amddiffyn ac yn cynnal chwaith i gyd Gymru yn erbyn yr artists o Llundain. A roedd trefnwyr yr Eisteddfod yn ei dwyn nhw lawr i Gymru. Ac mae'r flwyddyn 1867, gael torri'r stori hir yn fyr, yn rhyw fath o grisialu yr hyn oedd yn digwydd. Mae'n foment ddiddorol iawn yn hanes yn diwylliant moderni. Ac mae arwydd o cad yr ysgarmes honno yn para'n fyw hyd at y dyddiau hyn. Beth ddigwyddodd oedd bod Bryndy Richards, athro pianism, boi oedd wedi cael rhai gwersi yn Paris gan Chopin ei hunan. Roedd e, fel gŵr o gyfyrddin, wedi cael y dasg o drefnu'r rhaglen cyngherddau Eisteddfod Genedlaethol Caerfyrddin 1867. Ac mi ddoth e ar artists o Llundain. Mi ddoth am Adam Petty Whitrock a Henry Lazarus a W. H. Cummings y tenor ac yn y blaen. Ac roedd i fod yn Eisteddfod y safbwynt i chyngherddau uwchraddol. Ac yn y cyngor cynta un fe sylweddolodd y gynulleidfa, a Cymru oedd yn y gynulleidfa, nad oedd y Llew ddim yn canu. Mae arwen oedd e. Achos oedd wedi gwneud ei farc fel arweinydd Eisteddfodau yn Llangollen 1858, oedd e ddim yn canu. Doedd e ddim ar raglen yr Eisteddfod. Eich chi'n gwybod am yr Eisteddfod honno, dwi wedi sôn am hyn o'r blaen. Gelon ni chydig bach o law fan hyn doi.
Se chi wedi bod yn Eisteddfod Caerfyrddin 1867, fyddech chi'n naill wedi dysgu nofio neu foddi. Oedd hi'n ddiawledig o Eisteddfod Lib. A mae yna ddisgrifiad godidog i gael o'r contralto imperialedd o didog honno Madame Petit Whittock yn canu beth yna'n galw'n Siena. Credwch fi'n ei beido, The Storm. Oedd enw'r Siena gan dramatic arbennig honno, can John Hwla. Ac mae yna ddisgrifiad gwych o hynny hi. Ar lwyfan pafiliwn Steddfod Caerfyrddin 1867 yn canu ar glaw yn pistillo trwy'r to a llywydd cyngor yr Eisteddfod Genedlaethol a rheithor John Griffiths o Gastell Lledd yn dal ymbrela i'ch uffenni. Berffaith wir. Ond storom fechan fach oedd honno. Achos ar ôl di orffen canu, mi ddechreuodd y Cymru weiddi o'r gwt. Llew, llew, llew. A doedd na ddim tawr yn nhw. Chair contraltro ddim ymlaen. A fe fi'n rhaid i Bryndi Richards ddod i'r llwyfan a dweud, iawn, fe gair llew ganu, ond i'r gynulleidfa ganiatáu i'r rhaglen fynd yn ei blaen. Ac fe ganodd y llew yn Eisteddfod Caerfyrddin. Fe fynodd y gynulleidfa i fod yn canu iddyn nhw. Ac mi wedodd Madame Petit Whittock ar ôl i glywed he's better fitted for a menagerie. Am Llew Llwyfo. Am Llew Llwyfo. Ond roedd Watkin Wyn yno, yn ei Eisteddfod Genedlaethol gynta 1867. Ac mae'n cofio diflastod y gynulleidfa yn y glaw ar canu uchel ail Saesneg. Ac mewn dim o dro roedd y llew ar ffrynt y llwyfan yn canu penillion. Mae gen i ar y chilog, a brynes i ar ddydd iau. Mae'r iar yn dod wy bob dydd, a'r ceiliog yn dedwyd doi. Yn yr un Eisteddfod y doth Eos Morlais i'r amlwg, yn ennill yr 19 tenor, yn canu o'r Meseia, Thou shalt break them. Ac ar ôl y gystadleuaeth honno, dyma un o'r Cymru, Tîn Lyfgar, yn awgrymu y dyle'r beirniad, sef y tenor W.H. Cummings, ganu Thou shalt break them, mwyn i'r cystadleuwyr cael clywed sut y dylid canu peth felly. A mi ddoth W.H. Cummings mwyaf dwle i'r llwyfan. Chael yn canu mwy na tair lein, a gweithio o'r bac ag atre. Sa ti'n byd i ddysgu hwn? Ac o'n nhw'n iawn. Roedd Eos Morlais yn un o leisiau tenor godi doca'r genedl, a mi fyddwn un barnu yn ôl pob sôn amdano fe, yn para felly hyd at heddi. Fi oedd farw rhyw 10 mlynedd rhy gynnar i ni gael ei lais e'r record, ond mi roedd yn denor hollol hudolus. Fyddwn un tybied, hyd at y dyddiau hyn falle, i ddaw Gwyn Hughes Jones syned i ddim. Ond hyd at y dyddiau hyn, dwi'n credu bod yr un tenor ond David Lloyd wedi bod mor uchel yng nghalonau'r Cymru ag Eos Morlais. Steddfod Caerfyrddin, Llew Llwyfo ac Eos Morlais. Ac ar unwaith mi ath hi'n frwydr, ac mae'n fath o frwydr ddiwylliannol. A rhai oedd o blaid y llew, a rhai oedd yn ei erbyn e. Mi ath hi'n frwydr rhwng 2 o bapurau wythnosol Caerfyrddin. Y Carmarthen Weekly Reporter yn ei ganmol e, ac ar Lloyd Jones, perchennog y Carmarthen Journal Toriedd, fel fyddech chi'n disgwyl, yn ei ddarn ladde. Ac medde'r journal, he has apparently no idea of elevating the taste of the people, amongst whom he is so very popular. And the very secret of his popularity lies in the fact that, by indulging their unambitious inclinations, as he does, he gratifies them. And satiated with the pleasure that is derived from, to our mind, so objectionable a source, they are unable to value, as they should, endeavours of men far superior to their paragon of cleverness, to better fit them to enjoy and appreciate the blessings of this life. Arglwydd, ddylwch am ganu mewn Eisteddfodau mewn cyfnod felly. Ond canu nath y llew, mi alwodd y Times that popular baller. Fi'n hoffi'r disgrifiad na gyda llaw. A lot o'r hynna wedi bod yn ni.
that popular baller. Ond beth sydd yn ddiddorol iawn yw bod I broteg I fe yr enwog I dydd Wyn a ath i'r Academi Gerdd Frenhinol a dod mas ar medal aur. A Megan Watts Hughes a'i dilynodd I o ddowlais yn dod mas ar medal aur, yr un ffordd. Ac yn artistiaid rhyfeddol o dderbyniol yng nghylchoedd mwyaf ffasiynol Lloegr ac yn achos I dydd Wyn, America hefyd, roedd rheini'n meddwl y byd o'r Llew fel canwr. Dangos lun I dydd Wyn iddyn nhw, Mike. I chi fan hyn yn y set o chips yma chi'n cael gweldrych. Roedd hi meddwl y byd ohono fe, ac roedd Megan Watts yn meddwl y byd ohono fe, ac yn ddiddorol iawn, mi roedd Jones, y gŵr oedd yn ei ganmol sef perchen y Carmarthen Weekly Reporter, roedd Jones a'r Lloyd Jones yn ei gyffelybu fe I Henry Russell. Dangos I lun Mike. Na, mi roedd Henry Russell wedi cael gwersi gan neb llai na Rossini. A dyna, am nifer y flynyddoedd, archfaledwr Victorianedd I gyfnod. Mi nath Henry Russell ffortiwn yng Nghanada yn America ac ym Mhryden. Oedd siŵr wedi cyfansoddi rhyw 800 o ganeuon. A maen nhw gyd yn ganeuon, os maen nhw chi'n beth chi'n galw yn Saesneg yn rhywbeth o moral uplift. Oedd yn rhyfeddol o boblogaidd. A mi wedodd ar Lloyd Jones, wrth am ddiffyn y Llew ym 1867, mae'r Llew oedd Henry Russell Cymru. Beth sydd hyd yn oed yn fwy diddorol, reit mi allwn ni ddweud bod yna rhyw gymaint o sentiment o safbwynt gwedwch I dydd Wyn, oedd wedi dechrau canu'n blentyn gyda ge. A Megan Watts oedd yn gwybod amdano fe'n dda fel Cymraes. Ond dangos y llun nesaf mae cwr tenor mwyaf Pryden yn ei ddydd oedd Sims Reeves. Oedd yn ennill ffortiwn, Sims Reeves. Pam ddoth ei ben I ddyddiau, mi gafodd bensiwn 100 y flwyddyn. A chyngerdd hynod o urddasol o deyrnged iddo fe yn y Royal Albert Hall. Yr un peth gyda Henry Russell. Fi oedd yna gyngerdd mawr I hwnnw yn Theatr Covent Garden. 2 artist rhyfeddol o barchus a phoblogaidd. Mi ganodd Sims Reeves ddeuawd ddwywaith gyda Llew mewn 2 steddfod. Yng Nghymru, yn y Flint ac yng Nghaer. Fydde Sims Reeves ddim yn canu gyda popular baller. Ond wrth gwrs, mi roedd gan y Llew y dalent yma wrth gwrs I begynnu. O'ch chi'n naill ai o'i blaid neu o'ch chi'n tueddu fod yn ei erbyn Achos fel aml I artist, doedd gyda ddim unrhyw amheuaeth o gwbl am ei flaenoriaeth. Oedd yr hen Llew yn gwybod, mae fe oedd y Llew. A pan fydde fe ni cups, corgwns oedd pawb arall. Fel wedes I, na foes môn oedd Ac yn amlwg ddigon, roedd e'n gallu codi grychu'n pobl. Pwy bynnag oedd gwylym gellu deg, roedd hwnnw'n ffyrnig o ddig ato fe, ac yn canu englyn fel hyn. A reithiwr yn rhagrythio, bardd, cerddor, braidd a garddill Cymro. Mawr I gais a llais fel llo yn llefain i'w Llew Llwyfo. Oedd na ddigon o'r ei fylna I gael hefyd, oedd yn ddig ato fe. Ac fe ddangosodd rheini dannedd pam ddoth e nôl o America a mynd I drafferthion. Wel, mi adawodd y Gafyrddin yn rhyw fath o arwr gwerin Cymru. Y boi oedd wedi ennill brwydr diwylliannol ar lwyfan y genedlaethol. Wedi mynnu lle os mynwch chi'r gan Gymraeg. Roedd awdurdodau'r Eisteddfod yn ffyrnig. Ac fe benderfynwyd na chai ddim dod hyd yn oed I bafiliwn Eisteddfod Rhuthun y flwyddyn dilynol, ond lle bod e'n dod mewn fan honno I gynhyrfu'r rabl ac I ddiflasu chwaith ein pobl ore. Wel, yn ddiddorol ddigon I chi, yn Eisteddfod Caerfyrddin, mi roedd nhw wedi setlo, neu o'n nhw'n credu bod nhw wedi setlo, hen gwestiwn y gader. Roedd beirdd y mesuriau rhydd wedi bod yn cecran ers blynyddoedd y dylid rhoi'r gader i'r gerdd ore, waith beth fo'r mesur. Ac roedd y ceidwadwyr wrth gwrs yn ffyrnig am gadw'r gader i'r mesuriau caeth. Roedd y Llew wrth gwrs a fe'n arwrgerddwr yn fun y mesuriau rhydd. Rhydd y ffachol ar y degau, os gael ddweud. Ac mi roedd e wedi bod yn dadlau dros hyn
dros ryddhau'r gader o afel y gynghanedd yn y wasg dros y blynyddoedd. Roedd dadl fawr i fod yng Nghyfyrddin yn yr Eisteddfod. Llew Llwyfo i agor o blaid y mesurau rhydd a chynddelw awdur tafel y beirdd i ddadlu achos y cynganeddwyr. Wel, wrth gwrs, pam ddoth i'n fore'r ddadl, doedd y llew ddim yno. Oedd e'n licio Eisteddfodau, oedd y llew yn ddathllwr. A mae eitha posib bod e'n nghofio am y cyfarfod. Ond throth e ddim i fyny, ac yn ôl i harfer gyfrwysgall, fe gudiodd y cynganeddwyr yn ei cyfle. A penderfynu cadw'r gader ar gyfer y mesurau caeth, yr awdl wrth gwrs yn benodol, a dwy'n urdd newydd i fewn, sef urdd y goron. Ac roedd y goron gynta i'w rhoi yn Rhuthun am bryddest ar Ileias y Thesbiad. Wel, doedd Llew Llwyfo ddim fodco. Yn ei ragamadrodd i gemau Llwyfo, y gyhoeddwyd yn America, mae e'n dweud bod yna rhyw 100 o blismin yno. Ac mae swydd benodol rheini oedd wneud siŵr bod nhw'n cael mewn y pafiliwn. Mae'n dweud yn ei ragamadrodd. Ond fe ath fewn. A dyma'r ferniadaeth ar gystadleuaeth y goron newydd sbon. A dyma gyhoeddi enw'r buddigwr. Pwy safodd ar ei drad? Chi'n iawn? Llew Llwyfo. Mae fe ar ei drad. Meddyliwch. Oedd e siŵr wrth i fodd. Coron ag 20 punt. A choron gynta yr Eisteddfod Genedlaethol i'r creadur yma oedd yn dan ar gron cyngor yr Eisteddfod. I'r llwyfan, diawl oedd yn coron i gael. Roedd yr Eisteddfod mewn digon drafferth ariannol. Mewn gwirionedd roedd hi wedi mynd yn llongddrysiad ac roedd hi'n dod i ben y flwyddyn honno. Ond mi gafodd y llew fynd i'r llwyfan a dangos pwy ddyle fod yn gwisgo'r goron. A dyma'r hen dalheiarn a oedd yn arwen i Eisteddfod Genedlaethol ola yn talu'r pwyth i'r creadur yma oedd wedi dwyn i ogoniant e. Gan ddweud yn snerllid wrth y gynulleidfa wrth bod Llew yn mynd lawr o'r llwyfan. Mae ffolineb oedd rhoi coron ar ben bardd heb fod ganddo fe goron yn ei boced. O'n i licio boes y ganrif ddethaf, ar nhw o ddifri. Come on. Be nele rhai o'n beirdd bach a chwyngar ni heddi gwrdd? Arglwydd. A hen foes y ganrif ddethaf mewn difri wrth y modd nhw. Wrth y modd. Darn ladd pychason o'n o ddifri. Ac am hen rhyw 2 wythnos, roedd y Llew yn hwylio i America. A dyna le fi oedd e'n 5 mlynedd, a i ddim ar ôl i hanes e o gwbl, mae'r stori yn mynd yn rhy hir. Oedd e'n wedi cyrraedd na'n iawn, mae e'n cyhoeddi gemau Llwyfo. Yn gyfrol o ryw 350 o dudalennau. Wyddwch chi, wy'n gwybod beth yw'r gair yn Ynys Môn am bullshitter, ond oedd e'n bullshitter. Os edrychwch chi ar y gyfrol, mi welwch chi yr epics hirfaith yma. Oedd e'n ysgrifennu nhw bron dros nos. Bron dros nos. Gwen Hwyfar 1859, Owen Glyndŵr 1860, Caradog 1861, Llywelyn ein Lliw Olaf 1863, Dafydd 1865, Arthur y Frordd Gron 1866, Elias y Thesbiad 1868. Maen nhw'n anferth o gerddi. A maen nhw gyd yn y gyfrol yma, gemau Llwyfo, a gyhoeddwyd yn Utica Efrog Newydd 1868. A mae fe'n gweud yn ei ragamadrodd bod e wedi mynd ar defnyddiau yma at gyhoeddwr yng Nghymru, a bod hwnnw wedi dweud wrtho fe nag oedd e'n pwynt o gwbl na fe gyhoeddi'r stwff na yng Nghymru, a mi fod e'r rhy dda i'r gynulleidfa. Too serious, too earnest, yn dyfynnu'r geiriau. Ac wedyn mae fe'n gweud, mae fi wedi rhoi y gyfrol hon at ei gilydd medda fe, a diw'r defnyddio ddim gen i, mae'r defnyddio yng Nghymru. Ac felly mae o leia 2 rhan o 2 o'r gyfrol hon i gyd wedi dod o'n hoi. Trychant a hanner o dudalennau. A peth yn anhygol. Mi roedd e'n gymeriad
Wel, llai feddwl am air, o fi'n gwrthod i ddefnyddio fe. Ar y ffordd i America, yn y Manhattan, roedd e'n glawd. Steerage passenger. Ond wrth gwrs, mi glywodd y first mate yn canu. A mi gododd i laise, fe a'i bartner ap Maddock, fe gododd i laise o'r steerage i'r saloon. Ac yn ystod y fordaeth, roedd e wedi creu cor o'r steerage passengers. Llew gerdd mynyffa chi. Mae popeth yma. A canu fi o'n o yn America, a Llew hefyd yn newyddiadura ac yn cystadlu fe'n ambell i Eisteddfod. Ac fel dwedes i fi gael dwy'n y stori i'w diwedd, mae fywyd mor rhyfeddol o gyffroes. Nôl wedyn i'r derbyniad rhyfeddol hwnnw yn Lerpwl 1873. Ac ail gidio ar unwaith yng Nghymru, yn ei yrfa fel arweinydd Eisteddfodau ac fel canwr. Ac mi roedd e'n para, wrth gwrs, yn ei fri. Mae'r tystion i'w allu fe yn para nodidog. Dyma chi un a glywodd e yn canu yn Eisteddfod Gyfeillion Pontypridd ar ddydd Gwener y Groglith 1875. Rhiau mor nerthol ag erioed, a derbynid ei riadau gyda'r brwdfrydedd mwyaf gan y dyrfa luosog. Credwn y medru ganu am wythnos, ac yr oedd fel arfer wedi dod â'i wit basket gyda gef. Ac ymlaen i Lerpwl i ganu, ac athan fardd, nid y boi mwyaf cynnil i ddefnydd o eiriau, yn ei glywed e, ac yn methu a ffindio digon o eiriau lliwgar i'w ganmol e. Y savant godi dogfawr hwn, a dderbyniwyd gyda'r ecla mwyaf non-pareil. A roedd ei lais mor hyglyw perorieithus ac awdurdodol ag y cliwsom ef gyntaf yn ein hoes, ac yr oedd ei osgedd fonedd i geiddgamp a'i wynepryd a fieithus yn wir ddelw o'r mawr a'r dyrchafedig. Llew Llwyfo. Ac mi fiodd e wrthi'n canu yn y 70au. Mi ymsefydlodd yn Nhre Carnarfon 1875. Doedd pethau ddim yn dda. Roedd ei heb arian. Ac mi roedd yr hen afiaeth yn pallu. Roedd e'n tynnu mlaen, roedd e wedi bod yn byw'n galed. Roedd e wedi bod ar ddwy drod yn symudol am flynyddoedd. Roedd e'n ddyn hardd iawn. Fel gwelwch chi, y llun cynta o'n i'n dangos ohono fe, a'r llun sydd ohono fe fan yma. Nes i'n mynd am heiaeth am hynny, sy'n rhyfedd bod yna storiau amdano fe, a'i apel at y ladies. Oedd e'n ddyn hardd iawn. Ond mi roedd y corff gosgeiddig ar egni mawr yn dechrau pallu, bod na admygedd ohono fe o'i hyd. Ac am 1880, fe trawyd e. Fe drawodd y parleisau yn ei wyneb. Ac wrth gwrs, heb allu canu a chyngherddau, byddai nos lwyr. Ond fe ddoth rhai o'i gyfeillion at ei gilydd yng Nghaernarfon yn bennaf dan arweiniad y cyfell mawr M.T. Morris, a chasglu a'i yrru fe i ysbyty San Bartholomew yn Llundain. Fi o'n nhw'n driw iawn dy fe, i roed ymgeledd iddo fe. Ac mi wellodd fan honno. Ac fe ddoth nôl i Gymru i geisio ailafel yn ei yrfa, achos dyn llwyfan oedd e. Heb lwyfan, roedd e'n peidio bod mewn gwirionedd. Ond awr flwyddyn honno mlaen mewn gwirionedd, mae'r bersonoliaeth fawr fagnetic, mae hi'n pylu. Mae traul y blynyddoedd a'i af iechyd yn dechrau torri'r tir o dan ei dradau. Ac diwedd yr 80au, mi gollodd i'w wraig. Y Miss Hughes yma yn wreiddiol, na wyddon ni ddim yn nesaf peth i ddim amdani hi. Ferched Cymru sydd yn nofela heddi, ac yn nofela achryn gamp os gael ddweud. Ewch ar ôl Miss Hughes, gwraig Llew Llwyfo. Mi fydde ganddi hi bethau i ddweud am Gymru oes Victoria, na fydde Cranogwen yn gwybod dim amdani nhw. A ni jyst am nad oedd hi hunan ddim yn briod. Alle'r Llew ddim fod wedi bod yn bater ffamilias arbennig o batrymog. Mi byddai'n ddiddorol iawn ysgrifennu hanes y Llew o safbwynt i'w wraig. A beth am ei blant, ni'n gwybod y nesaf beth i ddim. Mae'n ymddangos dwy ferch a dau fab. Roedd hi'n denu arno fe.
roedd hi'n denu arno fe, ac mi ath Annie I ferch a James Sauvage a gafodd yrfa ryfeddol o lywyrchus. Mi drodd Sauvage o fod yn denor I fod yn bariton. Hynod o dderbyniol, yn canu yn y neuaddau cerdd gorau yn America ac ym Mhrydain, yn canu opera gyda Covent Garden, ac mi roedd y Llew yn ymorchesti yn y ffaith I fod yn fab ynghyfraith iddo fe. Ac wrth gwrs mae Collier y grwt o dde, oedd wedi codi o'r pwll glo I fod yn seren ar lwyfanau'r byd. Dangos lun y ddau gyda'i gilydd, Mike, cos gweli di'n dda. Oedd e'n meddwl y byd o James Sauvage. Gafodd James Sauvage ag Annie fab ac iddo enw rhyfedd iawn, Tonzo. Ac roedd hwnnw'n organydd campus. Ac am gyfnod fe fuodd James Sauvage a'i fab wedyn yn dysgu cerdd yng ngholeg enwog Vassar. Hynny yw, roedd nhw ar y lefel yna. A mi fydden ni'n hoffi gwybod mwy am y teulu y gangen. Mae'n rhaid nad yw I ddim wedi darfod yn llwyr o'r tir sydd yn America. Y Sauvages, gwad y Llew. Byddwch a gweud thai nad yw'r gwad hwnnw'n Broadway. Neu beth am y Met? Heb sôn am Hollywood. Mae'r posibiliadau yn ddiben draw. Dwi wedi cael cyfrol o gerddi o America ac iddi hi'r teitl mwyaf gogleisiol. Chyhoeddwyd I 1934 gan un o'r merched, Vilma Sauvage Owen mae'n galw I hynna'n. I've never been to Winkle yw teitl y gyfrol. Casgliad o gerddi Saesneg. Dwi ddim yn farddoniaeth orwych, mae'n ddifyr iawn. Ac mae hi o ach y Llew. Mae y Sauvages yn America, ni'n gwybod dim amdani nhw. Mae eisiau mynd ar ei hôl nhw. Ac fe fuodd James Sauvage, y canwr, yn dod nôl ymlaen yn gyson i'r Oes Lanechrigog, tan I farw yn y 30au. Roedd e'n ganwr tan gamp, yn ganwr proffesiynol. Gafodd gyfle na chafodd y Llew ddim byth. Eithon nhw nôl I America, wrth gwrs, fe Annie yn yr 80au. Gollodd I wraig yn y flwyddyn 1889. Roedd I wedi nosi ar y trian. Mae yna ddyfyniadau yn rhoi lythyrau yn sôn amdano fe. Yn ddi-gatre ac yn ddi-gwmni ac yn ddi-gefn. Treulio rhyw 2 neu 2 noswaith yn yr Alexandra Hotel yng Nghaernarfon. Ac yn cael ei dwlu mas am na goddam yn gallu talu'r bil. A heb I luggage, achos oedd y perchenog yn cadw'r luggage yn rhyw fath o wistl. Oedd hi'n ddrwg ar y trian. A fe gafodd y brenin mawr, brenin y llwyfan I hunan yn y flwyddyn 1892 am ychydig wythnosau yn y cloti. Llew Llwyfo o bawb. Na mae rhai yn dyfalu ym Mhad Loti. Mae rhai yn dyfalu mae yng Nghaernarfon. Y cyfan weda I yw, mae cochfardd Edward Thomas Cardydd a aeth I weld yn dweud yn blwmp ac yn blaen, mae yn rhoti Llanelwy oedd e. Wy'n defnyddio'r ffaith honno. Mae yn rhoti Llanelwy. Mae hynna'n anharo I yn beth rhyfeddol. Bod Llew Llwyfo ar arwr mawr yn y cloti y daeth H.M. Stanley ohono. Mae'n hynod o drawiadol. Mae'n hynod o drawiadol. Ac yn y flwyddyn 1892, fe gafwyd ei mas o'r cloti, fe ddoth I Steddfod Genedlaethol yr Hill, ac fe safodd y trian fanna o flaen y gynulleidfa fel rhyw fath o feger. Tra roedd J.H. Pulston, yr aelod seneddol Toriedd o Devonport, yn gwneud apel ar ei rannau. Fe fi'n rhaid y trian yfed y cwpan adfyd hwnnw I waelod. Ac fe fi'n rhaid iddo fe ddioddau ambell ymosodiad, ambell ergyd, megis englyn di-ras croesfryn. Isel balas helbilon, llwm yw'r llys lle mae'r Llew yr awron. Hidlodd ei ddan afradlon, nawr heb hwyl, yn wael ei breswyl, mae'n hel y briwsion. Wel, doedd e ddim heb ei elynion, a mi fydde rhai yn llawenhau. Ac wrth gwrs, yn oes Victoria, o fod yn llwyddiant, o fod yn ddyn a'i ddwylo ar arian, ac o fod yn afradlon, yn troi'n fethiant, doedd na fawr o gydymdeimlad. Un o'r pechodau mawr yn oes Victoria oedd methu ar ba bynnag lefel yr oech chi arni hi. Doedd chi ddim yn methu. Dyna un o'r pethau oedd yn bita ceiriog.
bardd cenedlaethol neu beido. Oedd yn ystyried i hunan yn fethiant bydol, nag oedd yn gallu ennill cyflog ddigon da i gynnal i statws a rhoi cysuron i'w deulu. Ac roedd hwnna'n ymhel ag e. Mae awnelo fe gryn dipyn am y cysur yr oedd yn cael o ddiota. A dyma chi'r Llew. Mi ddoth i gyfeillio at ei gilydd, i fi gael dwy'n y stori ben yn gyflym. Mi ddoth i gyfeillio at ei gilydd yng Nghaernarfon. M.T. Morris eto bendith arno fe. A ni dwy'n nhw at ei gilydd. Fe wnaed casgliad yn sgil yr apel yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Rhyl ym 1892. Ac fe gafwyd rhyw swm o 278 o bunnodd. A dyma roi'r Llew yn y bwthyn enwog hwnnw yn Llanrug. Tyddi'n rhyddallt, lle buodd Harry a Irwin Gwyn yn byw. Ac o'n nhw'n rhoi iddo fe ddecswllt yr wythnos. Yn mentor y mwyddo fe. I gadw e fan honno. Bendith ar ei penne nhw. A fan honno, y buodd e'n treulio gweddill i ddyddiau, yn dal ati i lenydda gan obeithio ennill amell wobr. Fel dwedes i, fe enillodd goron Llanelli 1895. Allwch chi ddeall pam yr hyd oedd yn wyllt ar ôl cael 20 pint yn ei boced. Ond fe wariwyd arno fe hyd at i farw, mi ath i Eisteddfod Lerpwl 1900. Doth nôl o fan honno ac yna mi ath at i fab yn yr Rhyl ac yno fi oedd farw yn gynnar yn y flwyddyn 1901. Apoplexy, mae'n debyg a'i trawodd e yn farwol yn y diwedd. Ac fe wariodd y cyfeillion ar ei gadw fe yn weddol gysurus, y gŵr yma oedd wedi mwynhau'r moethau, trwy roed y ddecswllt yr wythnos a fe wariwyd mae'n debyg hyd at 242 o bunnodd arno fe, o'r swm oedd wedi gasglu yn 1892. Ac fe wariwyd y gweddill, sef rhyw 36 o bunnoedd, a rhoi colofn ar ei fedd ym mynwyn Llanbeblig. Rhyw 20 mlynedd yn ôl, rhan orau o 20 mlynedd, fe fues i ar hyn gyfell Dafydd Lloyd Hughes yn chwilio am y golofn honno, yng nghanol trash mynwyn Llanbeblig. Arglwydd fe ond fyny fel 2 labrwr am 2 ddwrnod, yn crymanu'n ffordd. Ac fe gawso yna at y gof golofn. Dangos i, Mike. Mi ddyle fod na, odydd i na? Da iawn. Fe cafwyd hi. A'r hir a thoddai yr oedd Pedrog, os fi'n cofio'n iawn, wedi llunio ar ei chyferu. Ac mae yna ddisgrifiad wrth bod fi'n cwpla, mae yna ddisgrifiad godidog i gael o'i angladdau a'r eira'n disgyn ar y bedd agored. A'r parch cadfan Davies, a fi'n archdderwydd am gyfnod byr iawn yn y flwyddyn 1923, fe oedd farw'r flwyddyn honno. Cadfan oedd yn ffrind iddo fe, yn sôn am ei atgofion, ac yn sôn yn arbennig am Llew Llwyfo. Ei ogrwydd wrth feddwl am dreialon yr yrfa a'r amal gyfle yr oedd e wedi afradu. Yn sôn amdano fe yn ei ddagre uwch bedd agored i'w wraig yn gynnar y 1889 ac yn ymbil arni hi am faddau iddo. Nefodd nofele a dramau oes glei. Y bardd yma a oedd wedi rhoi i fryd os mynwch chi arlunio Arwrgerdd. Honno wedi seilio ar un o gymeriadau neu ddigwyddiadau hanes Cymru. Yn ei fywyd mae'r Arwrgerdd. Fanna mae'r arwriaeth. O'i fywyd y dawr gwaith llenyddol pwysig. Na'r ddadl sy'n gen i fyny yn y bore yma. Gwandwch ar ei englynion mae Cadfan yn sôn amdani nhw. Beth ydwyf? Gobaith hudol a ddywyd mae o ddiw wyfhanol. O'r ddeiar deiarol, eto i'r nef yn troi nôl. Mae cefndir gynnar yn swmp ar ystymog sgai roed yn y ffordd yna, ar hyd y blynyddoedd. A Llew Llwyfo ganodd yr englyn hwn, pam oedd e'n ddyn ifanc, yn ei 30au. Fe piaw hwn. Mae'n un o englynion cofiadwyr ganrif ddiwetha. Dduw annwyl, o thaioni dyro ras, dyro rym im godi drwy ganol pob drygioni eto y tad a tati. Mae'n debyg fydde'r synig yn gweud i chi'n cymryd hynna o ddifri chwarae'r galeri o'n nhw.
Wel, rhwng y Sinig a'i drafferth. Dderbyniau bod y llew o ddifri. Dderbyniau bod e o ddifri. A gwrandwch ar yr un dyfyniad yma cyn bod fi'n tywi. Dyma chi cadfan yn ystod i bregaeth i'w chi fedd e, a mynwen Llanbeblig. Yn cofio amdano fe yn ei wewyr ar ei luniau pan maen nhw'n rhannu ystafell weli. A'r hen Llew sydd yn llefaru, pechau slawer a dioddefau slawer, meddai, ond ni all fe'r ludwyr fyned rhwng pechadur a'i ddiw. Bym lawer gwaith yn adrodd y salm acw, nes cysgu a fy mhen arni. Arglwydd mor aml yw fy nhrallodwyr, llawer yw yr rhai sydd yn codi i'm herbyn, llawer yw yr rhai sydd yn dywedid am fy enaid, nid oes iachawdwriaeth iddo yn ei ddiw. Yna, gyda'r llais cyfoethog, fi'n gwefreiddio'r cenhedloedd ar bob ochr i'r werydd, a droddau yr adnod nesaf, ond tydi arglwydd a dwyt darian i mi, fy ngogoniant a dyrchafydd fy mhen. Ac meddai Llew Llwyfo, meddai Cadfan, wrth sôn am y Llew yn gofyn i'w wraig am faddeiant, i fod e'n siŵr fod y Llew wedi gael e. A beth amdano ni, medda fe, ni'r Cymru? Beth yw'n ymateb ni i'w ymbil e? Oes na faddeiant o'n safbwynt ni? Heb sôn am croesfryn a'i debyg. Madde, meddai Cadfan, madde gwnawn. Cair bedder yn Llybwyr, a chyfyd cenedlaethau i werthfawrogi. A chlywir ymffrost cyfiawn cenedl yn y cyfuniad anghymarol hwn o lenor, cerddor a bardd. Bydd meibion dyfodol gwynach yn bwrw ei hedmygedd a'i parch, fel y mae y nef heddiw tra rydym yn llefaru, yn bwrw ei fflif eira cleirwyn ar weri difedd. Wel, dim cweit. Dyna pam wy'n gorffen fan hyn. Gobeithio cwydawydd ar rywun i ddechrau gwneud cyfiawnder a bywyd un fel Llew Llwyfo. Defnyddio ei fywyd e i oleio cyfnod hynod o ddiddorol a chymleth a chyffroes yn hanes yn diwylliant ni. Gai ddweud eto, mae yn un o'r allweddi gwerthfawr a dylid i throi hi yn y clo. Canol yr 80au yn sydyn iawn, dyma lythyr i fi o Wendover, gan wraig yn galw ei hunan yn Mrs Dorothy Ward. Roedd rhywun wedi dweud thai mod i wedi bod yn treithi rwle am y Llew. A dyma'r llythyr ma'n dod ac yn dweud thai hi. Mae chwaer iyngar Llew, Mary, yn Lerpwl, oedd ei mam gi hi. Ac mae thad y parchedig Lewis William Powell oedd wedi etifeddu holl ddoniau'r Llew. A pan fydde Llew yn arfer ymweld â Lerpwl, ymweld â'i chwaer iyngar, ac i hi oedd yn mynd, achos roedd hi'n tirioni wrtho fe ac yn caniatáu iddo fe yfed whisky o big y tebot. A pan fydde'r Llew yn mynd i aros gyda mam gi, Mrs Dorothy Ward, mi fydde ei thad, y parch Lewis Watkin Powell ma, a fi'n weinidog parchus iawn gyda'r presbyteriad yn y Wirel. Mae gen i doriadu'r papur, pan fi e farw, mi gafodd angladd ryfeddol y barchus. Mae Mrs Dorothy Ward yn gweud mae thad etifeddodd holl dalentau y Llew. I fod yn adroddwr gwych, i fod yn fardd da, i fod yn ganwr da, i fod yn organydd da. Fe meddai hi oedd wedi etifeddu, ac yn te meddai wrtha i yn falch, gan anfon enghreifftiau i fi gael ei gweld nhw, rwy finne hefyd meddai hi yn barddoni. Ac yma hi leni bendith arni hi yn 87 oed. A pan ai gatre o'r Eisteddfod di Sul, mi fyddai'n codi'r ffôn a roi gwybod iddi hi mae pethau wedi mynd ma. Ac yn dweud wrthi hi bod na lon pabell len gysyrus wedi dod i glywed adrodd stori'r Llew. A fe fydd hi a nynne, mae'n debyg, yn gallu gwneud yr un peth ac oedd yr hen Llew yn gwneud droion yn ystod i yrfa, pan bydde fe am gydnabod doniau ifanc a oedd ar ddwad. Mi fydde'r hen Llew, mae'n debyg, yn codi ar ei drad ac yn gweiddi yn ei lais godidog dros y lle i gyd.
Brafo! A brafo wedwn ni hefyd am yr hyn Llew. A diolch i chi am fod mor amyneddgar.